Even Pete Edochie tire. Pete Edochie himself, he tire. Na him come dey ask himself say, wetin dey happen in my house? How I take get involved with this woman? How this woman take enter my family? Pete, he dey ask himself. Who be this Ekwensu? Who be this Amosu? Wetin we dey do here? Why? Pete Edochie dey regret. My people, no be small thing happen today o. Yo, yo, yo get mind, he put fire for beautiful Queen May warehouse. And his senior brother dey support am. They go police station, they say he no well. His brother go bring paper quickly from hospital. I tell una. Na una dey spoil you. Una think say na me una dey do. No. Una no dey do me. No be me una dey do. Una dey spoil you. And una dey take una hand dey dig ground dey put you more. It's not me. If you like, pamper am. Dey baff am, dey give am food chop. Na him May come said no, he no go take this thing o, they go pay o. He don calculate the goods wey you damage, they go pay. Na he come go meet his brother. His brother tell am say, "I go help you. Don't mind them o." He tell am say, "I go help you, no mind them. No mind my senior brother and you." Which mad? Say he no go gree. Say sue am. Write petition against him. Say he will never near your property again. Say write am. Adam come say, "Okay, no problem." Na he write am. Na he call his legal team, say he wan sue you o. And he dey go police station. So he and Lincoln, na he get am go police station. Lincoln call the papa, say, "Come, papa, stop supporting you. Let me put him for his place where he belong. Over pampering is too much. Una dey pamper this boy too much that he's not going to take it." The papa say, "I don reach like that." Na he tell am say, "Don pass like that." E don pass like that. Na him papa come say, "Wetin happen?" I say, "Eh, you no hear the one wey he go commit to?" The papa say he hear am. Say, "Eh, so you hear am? If na your warehouse dem burn, if na your goods dem burn, you go like am?" Papa say, "No now." Say, "Eh. So if na your own, you no go like am. But he do am to me. Everybody keep quiet." Na him Lincoln say, if everybody quiet, him, he no go quiet. Na he carry phone. As May report give am as a elder brother, na he call you. As he call you, Judy Austin pick the phone. Na he say, Judy Austin say, "I no dey talk to you. And I did not call your phone. And I'm sure say the person wey get the phone dey alive. Abeg, carry the phone, give who get phone." Judy Austin carry phone, put am for speaker. Na him you say, "Yes, dey talk, I dey here." Na him his brother tell am say, "You no your get respect again. Your senior brother call you. The way to answer am be say, 'Dey talk, I dey hear.' You put am for speaker. Make that your ekwensu devil dey hear wetin me and you wan talk. Since na so you want am, I wanted to support you, but now I dey sign witness. for you. Me and May, we wan write petition against you. Dem go invite you. Your legal team is going to inform you and invite you. You need to come to the station. You go sign. If you ever near May property again, say na me go personally arrest you. And I will carry you go headquarter, go lock you. Judy Ekwensu wan begin dey talk blah, blah, blah. Wetin concern you? How you go dey support another woman against your own brother? That time you no dey shame. You are calling May another woman. May is not another woman. May na my sister-in-law that you can never be in your life. The sister-in-law wey you dey grieve and pray for. And I will never have you as a sister-in-law. And nothing go ever connect me and you for my life, nothing. If not be you, riffraff like you, where I go know them? Is it for business? Is it for friends? Or for school? Because the kind of school wey I go, you no go go am. So how two of us go take meet? Hey, they say link up, give am to am, woto woto. In fact, as e be so, I'm adding your name because you no dey finish for May mansion. So your name is going to be there. Ready to come and sign, both of you. Petition against of una. Stay clear from May and her children. My people, Yo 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 talk they are joking. Im think say na joke. They call am for station. E tire na. You think say May dey laugh with you? And e no write petition against himself. His brother Lincoln write petition his own, banning Yul Edochie and Joy Austin to his family and his house and his property. He no wan see these two people. So the petition they are writing is not just for May, it's for Lincoln Edochie as well. As he drop the phone, wey Judy Austin take dey insult am. Lincoln come call him wife, come say, "This one na woman to woman." Call Judy Austin, insult, as he pick phone, insult her. Lincoln say now, he don keep quiet for Judy Austin. He want to deal with that woman by himself. That is not doing this anymore. We think say they dey joke o. They write petition against you. They dey call am for station, e no pick. Then they give am their lawyer number. They fire the lawyer wey dey represent am message. Now the lawyer come call am, come pick, say, "You don enter one chance again, no?" He say, "Wetin he do?" He say, "They don write petition against you." He say, "What?" They say, "Jump up." He said, "Yes. If they see you near the premises, they will arrest you and they will lock you up. No go there o." And now they even want you to come and sign. See, no, they call, they say you must come o. If you not come, you'll be arrested. Anything happen with May and her children, na your head e dey. The legal team said, "I warned you. Why you go go Lagos, go put fire for May Edochie's warehouse for what? The goods now, e dey worth millions of naira that you damage. You have to pay." Now, another court case is building on top of your head. Court every day. May no dey follow person do kinsman juju. No, e no get time. E go summon you. And as your lawyer, I have to represent, because now he's going to call his legal team. They will call me. I have to represent you. Una go see am very soon. All this lawyer wey dey represent, wey dey follow Yo Yo Yo, they go run leave am. All this lawyer wey papa dey pay, very soon papa go say, "I'm not paying anymore." All this lawyer wey dey represent am wey never go jail, they go soon leave am. They go leave Yo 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 and he go go jail. They tell am today, if you continue putting yourself in trouble for where May dey every day, we are going to leave you. My people, as I dey talk to una right now, May and Lincoln, they don fire Yo and Judy Austin petition. And una know wetin that thing mean. Wetin e mean be say if anything happen, depend on how many years, you can sign 1 year, 2 years, 3 years, depend on gravity of the matter. If anything happen to May or her children or Lincoln on his children within 1 year to 2 years, they will hold Yul Edochie and Judy Austin responsible. That means Yul Edochie and Judy Austin go dey watch May now, so that make anything no happen to them. Because if anything happen, God forbid, na dem be the first person to be arrested. My people, wahala don dey o. Wahala, e don finally dey. I am telling you, this one is not Cheri Cambia. This is fight to finish. They prepare come this one. Inside where they dey talk the matter, the brother say no dey write petition for Lagos alone. They wan go write am for Abuja. Hey God, that this matter, it needs to be stronger. Make I tell another thing wey shock you. Daniela tell am say, "Mommy," said yes. He said, "The petition wey you write na for you, I'm an adult." He wan go write his own petition. Yes. He said he wan go do his own. Your own is different than my own. He is going to write his own petition against his father. If his papa come anywhere wey near am, or Judy Ekwe, especially that Judy Ekwe, you know what? Daniela no wan hear that name, Judy Ekwensu. She's just tired of hearing that name. Juju Amosu, Daniela is tired of hearing that name. He no want anything to do with that name again. So she says she's writing her own petition against her. And that's it. Nobody fit stop am. And nobody go make her change her mind. My people, wahala dey o. Yul Edochie and Judy Austin is finished. If they write petition against am for Abuja, they write am for am for Lagos, wetin remain? And I'm very sure say she go fall put. Yul wey me know, she is going to fall for it. Chakata. I know you. E go fall for it. My people, Daniela is writing petition against his papa too. No be only Lincoln and you. Make una follow me share this video. Love and like. And I'll see you guys on my next video. Thank you and God bless you all.